chigupa chija nyumba ndi foundation imene mukuyika bwana maziko amene mukuyikawa simukuyika lero lokha ndinu mtsogoleri amene mukuyika maziko ndi mtsogolo momwe tikuthokozeni chifukwa cha chimenechi ena anachotsa mayeso a JCE kusonyeza kuti value ya skulu analibe nayo ntchito inu chongobwera mwati no JCE bwerere chifukwa quality education ndi pira imene liyofunikira kwambiri muno Malawi zikomwe kwambiri a president kwathu kumpoto bwana quota system amasankhidwa mwana wakhoza 7 points koma chifukwa wachokera dera lina atasapita inu munalamula kuti aliyense malingana ali Malawi adzipita ku university zimenezo ndi zimene anthu ambiri tikuthokoza nkhani ya ulimi anenapo kale sindipitiriza ulimi bwana ena analibe nawo attend tikamanena kuti mudziona maziko foundation ndimene mwikepo mtima abale yanga ulimi kale ntedza anthu limangolima ngati sinjiro masiku ano ntedza bwana ndi value fuka ndi ndalama soya ndi value sitikungopangira phalalana chifukwa cha masomphenya komanso utsogoleri umene mukupereka chifukwa cha nthawi bwana sindipitiriza koma ife ngati azimayi tikuthokoza chifukwa cha zimene mmationetsa kumatikonda nchaka muone utola azimayi kulembetsa poti mwafusa machitoyendana konthumba kolembetsera kukana kuti kangasowe ndipo azimayi wanditsimikizira bwana from the predicted figures zimene apereka Malawi Electoral Commission 70% ya anthu amene alembetsa tachinyatu azimayi tachinyazi bambo azimayi a president akuthokoza chifukwa cha mtima okonda kuti mpaka akalembetse chifukwa cha nthawi bwana ndaitana Dr. Ntaba bwana Antabawa agwira ntchito a Jeff agwira ntchito pano pali wanthu oposa 120 magavana maconstituency governor ochoka ku chipani cha DPP ndiwaitane tabwera ni mbwalo umu mwachangu tabwera ni mbwalo mwachangu amene wa bwana faja nthawi anali atsogoleri azipani kwenikweni DPP maconstituency governors ma secretaries amene talandire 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 usesa TPP ukwalula TPP skefa kuti jani mmenewo Diabembe, a director of women, a regional chair, komanso Madam Deputy President Mozi Jebeta, Honorable Kumbi, Tabidani Mugavege Vantu, Mwagire Janja, my ministers, komanso atsogoleri, a treasure general, Honorable Jicho, Tabidani Mamenebo, Mwalandi Vantu Mamenewa. Abantaba 30 seconds. Kwacha Chakwera Awinanso Dr. Chakwera Oliboma ndiliti Zugomo Tikwaja Ntawi Olemekezeka
bwana president komanso olemekezeka mayi athu mayi Monica Chakwera, ulemu kwa onse amene mukulandira maulemu. Bwana, ine ndayimanso pamaso panu lero mothokoza mwapansi pa mtima. Lero ndakubweretserani nkhosa zimene zinasokonekera, ndiye poti nanenso nasokonekera poyambapo ndakubweretserani ine nkhosa yayikulu, komanso nkhosa zina zazikulu ndi zazing'ono-zing'ono, koma zonsezo zili ndi mavoti anu bwana. Pali zifukwa tikukulondolani, pali a DPP akusakaso anzawo zipani zina bwana. Inu bwana dzina lanu Lazaro, tikawerenga m'Baibulo anali munthu wachilungamo, bwenzi la Yesu. Yesu analira pa maliro pake. Bwana, nchomveka kuti anthu tilondole inu. Mbali inayi bwana tikaonako Petulo bwana, dzina lovuta kwambiri. Petulo bwana, pa nthawi imene Yesu amagwidwa anaponya chikwanje chinamnyenya uja timati mhaliko uja mwamwayi anangonyenya khutu chabe. Ziko mwantaba pepani nthawi yapi koma nali nzambiri zoti tsikulina. Pepani ndipembe tonse tikale m'malo mwathu. Zikomo kwambiri. Tonse tikale mwathu. Zikomo kwambiri atsogoleri tibwerere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. A president msonkhano naukonzekera koma nyengo yatichita pang'ono koma ndi mdalitso. Modzichepetsa ine ndikupemphera president kuti mutiyankhule tsiku la lero. Modzichepetsa. Zikomo kwambiri Your Excellency. Malo mwathu momwemo tisasunthe. Chonde. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, the Right Honorable Catherine Godani-Hara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly and Vice Deputy President, First Deputy President of Malawi Congress Party. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unity and Culture, and all members of the National Executive Committee here present. Honorable Madali Tsogambawa Wilima, MP, Minister of Basic and Secondary Education. All cabinet ministers and deputy ministers here present. Honorable Patrick Zebron Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all members of the Regional Committee here present. Honorable Samson Mazombwe, District Chairman of the Malawi Congress Party for Lilongwe Rural, and all members of the District Committee here present, it's Lilongwe Rural West. All members of Parliament here present, Councillor Matthias Chopsanjati, Council Chairperson of Lilongwe District Council, and all the councillors here present. Senior Chief Kongoni and all traditional leaders here present. Reverend Hartley Zulu,
officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, mabwana and madonna. Tikadakhoza kuzindikira aliyense wachinyamata, azimayi, kuno constituency, ngakhalenso masiku ano ni maconstituency awiri tsopano kuja tachoka ndi kuno, komanso nakapesi omwe oti ndi acheya akuno onsewa tikadakhoza tiwatchule mayina, koma nthawiyo amatiuza forecast apa kuti mvula ikhoza kuyamba nthawi iliyonse. Nchifukwa chake mwaona atsogoleri athu akudula zinthu osati chifukwa chakuti safuna mutamva zonse kapena magule wonse atachitika, koma kuti tichite mwamsanga. Amayi ndi abambo, masomphenya omanga sukulu imodzi yapamwamba kwambiri mu education district iliyonse mdziko muno ndi masomphenya okoza tsogolo la achinyamata wathu mdziko muno. Ukonza tsogolo la dziko lathu. Chinenere ine mu December 2020 kuti ntchito imeneyi tipanga ndithu. Sindasiya kuilondola mpaka tsiku la lero pamene ndondomeko zonse zafika poti ntchitoyi itha kuyamba. N'chifukwa chake ali pa galaundi kuja kwa anyanga vanena kuti tifuna fezi yoyambayo masukulu 4, koma nduna ndikuwuzeni kuti ndawonjezera sukulu ya Chilembwe ndiyeni masukulu 5. Ndiye chifukwa choti tikukhulupirira kuti zimenezi zichitika m'boma lililonse. Amene tinawo kuthekera kuti ntchito yomweyi tatsegulira leroyi ikanatha kuyamba kalekale, koma nthawi zina ife tonse amene tikugwira ntchito m'boma mukhoza wena kundichitira umboni kuti zina tumachita zina tokha, zina tumatcherana tokha. Chifukwa wina akaona kuti ine phindu langa palibe akuti bora zisachitike, tayiwala kuti tutumikira Amalawi wonse dziko lonse. Tereku nduna imene sizigwira ntchito tizingowachotsa nuyikapo wena. Chifukwa chake tufuna kuti zinthuzi zigwirike mwamsanga. Masukulu ofunika awa ngofunika timange mwachangu. Samafikapo ti mpaka na president azilankhula ngati akudandaula. Chifukwa dzikoli latonse. Uyu aluyimitsa chitukuko pena akudana na abale wake omwe.
chifukwa chake mu November 2022 ndayitanidwa ndi Blantyre Synod kuti nkatsegulire Henry Henderson School of Excellence yomwe anayimanga iwo ngati mpingo wa CCAP. Kumeko pofufuza ndawuzidwa kuti sukuluyo inatenga chaka chimodzi kuti amalize kuyimanga kuchokera tsiku lomwe adayamba kumanga. Mpamene ndaona kuti amene ndimapatsa ntchito yomanga ma School of Excellence aboma ndawapirira mokwana. Mpaka sipadapite miyezi iwiri nkuyamba kusintha zina ndi zina ngakhale kundunako nkuonetsetsa kuti amadalitso kamba awiri madathandizani zotsatira zake nzimetiona lerozi. Congratulations, Honorable Minister. Ndi timu yanu yonse. Ntchito za chitukuko osamagwira mwaulesi kapena mosalabadira ayi. Chifukwa ntchito za chitukuko nzimene Amalawi akufuna ife titanganidwe nazo. Osati kumangokhala m'mamitingi m'maofesimu, kumangozungulira ndi mafayiro, kumabindikira pa kompyuta, madokumenti wena kumasowa, koma pa galaundi popanda chochitika ayi. Nkhani ya chitukuko iti itenge serious. Ndipo munthu akamachedwetsa chitukuko kuti chiyambike mokhazikika ndi molimba ameneyo tisamsekerere. Nodziwa kuti wena amafuna kuchedwetsa chitukuko chifukwa cha ndondomeko zomwe timayenera kutsatira m'maofesi ndi m'mabungwe aboma, koma sizoona kuti project imodzi ya unduna mpaka m'maofesi zitenga miyezi 6 wina asanagwire fayilo. Ayi. Chifukwa chimenecho ndiye mchibwana. Ndipo inuyo amene muli ma PS m'maundunamo musamasekerera ndi kumasisita ma civil servant amene amachedwetsa ntchito. Ngati kuti iwowo ndi mabwana wanu, chifukwa nikudziwa kuti m'maundunamo mmapezeka timadirekita latina tochitira mwano mabwana wawo. Umanena kuti iwowo APS sanga wauze chochita. Ati chifukwa choti iwowo amadziwana na anduna. Kapena amadziwana ni chief of staff. Kapena amadziwana ni ma advisor ku State House. Sindifuna chibwana cha mtundu umenewo. Wena ndiye umachinonena kuti nimadziwana ni president. Mpaka na PS azinjenjemera aziopa. Mmalomoti agwire ntchito monga ayenera kugwira azitsata zimene wena akufuna zawo chibwana chimenecho chatha. Teleyo yazina nawo zimenezo iyeyo ndi amene sakusamalayo muchotsidwera limodzi. Chinanso chomwe chimachedwetsa ntchito ya chitukuko nkaganizidwe koyesa kuti ntchito singayambe pokhapokha zonse zofunikira zili m'malo mwake kapena zili perfect. Zimenezo yayi. Timayamba ulendo ndipo timachita kuonjezera sipidi
chifukwa maganiziridwe okuti zonse zikhale mulundu ndiye tiyambepo maganizo ofoyira ka mekaniki ukampatsa galimoto kuti akonze amayamba nthawi yomweyo nzipangizo zimene ali nazo pakafunika sipanala namba 13 ndiye amayitanitsa sipanalayo pa nthawi imeneyo afunikayo koma kuti zonse zikhale m'malo mwake sitiyamba kalikonse n'chifukwa chake tufuna kuti ma school of excellence amene tikumangawa timange monga tayambiramo ngakhale ndondomeko zina nzoti sizinamalize ma equipment wena womangira azibwera mmene tayambamo material wena adzafunika pomaliza ntchitoyo komanso zina zokhudza ma compensation ya anthu amene atipatsa malo omangira sukuluyi osayimitsa kuti mpakana mwandilipira ndiye muyambe muchedwetsa chitukuko chothandiza vana wanu omwe koma mudziwe kuti zonsezo timaliza kuzilongosola koma zidzakhale zifukwa zomalepheretsera ntchito ya chitukuko ndiye lero ndine wokondwa kuti tayambapo ntchitoyi ndipo timaliza mpakana masukulu 34 adzamalizidwa ndithu komabe niyanenaponso zina chifukwa zakhala bwino kuti chifukwa kwathu kuno ukasiya tsano kukhala malo ofunika zedi pa dziko lonse lapansi osati chifukwa choti nkwawo kwa purezidenti ayi koma ndi malo omwe mulungu wasankha kuyikako chuma cha miyala ya mtengo wapatali wa rutayo uyambira kudemera kuja mpakana kumude mpakana kuchirobwe zoti miyala imeneyi yakhala ili yobisika kwa ife tonse yambira chaka cha 1964 nkumapezeka nthawi ngati zino simwangozi ayi ndinena zambiri za zimenezi ndi mmene tingachitire kuti dziko lathu litukuke tikamatsegulira palamenti popeza nthawi yatha kale koma mulungu salakwitsa ndipo sanatike mboma kuti tilephere koma tiri kutumikirani ndipo nzothekadi ndi mawu amenewa nditsegulira ntchito yomanga ma school of excellence mdziko lonse la Malawi ambuye akudalitseni nonse zikomo tathokoza zikomo kwambiri olemekezeka president kukhazikitsa ntchito imeneyi yomanga sukulu zapamwamba zokwana 34 dziko lonse la Malawi tikuthokozeni zikomo kwambiri ndipo padakali pano tiyeni tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu.
nyimbo ya mtundu wathu kumaliza nsoto mwamba onse kuno kumalembo kumiti center Sunday school ground komwe ndithu kunali mwambo okhazikitsatu ntchito yomanga skulu zapamwamba school of excellence zokwana 34 maboma osiyanasiyana a mdziko muno. President wa dziko lino wayankhulapo mfundo zosiyanasiyana kuwalimbikitsa Malawi kuti nzotheka kuyamba zitukuko ndithu zinazo kumatsatira pambuyo, ndipo wanenetsa kuti Mulungu samalakwitsa ayi, ndipo sikoti kuti iwo kuti alephere ayi, koma agwire ntchito yotumikira Amalawi chemadziko kuti servant leadership. Ndiye mmene tizathera pano pa bwalo limeneli la Malembo CDSS kuno kwa tiye Khongoni, koma matiye anga pamene azungulira kuno kulachiwaula komanso tu Amalembo osewa ndithu anali pamwambo ngati umene ndi mafumu osiyanasiyana analipo mpano kudzaonera ndithu mwambo ofunika kwambiri kuonetsa kuti masomphenya a Malawi 2063 akwaniritsidwe. Choncho a president ya dziko lino nawonso akuchoka pano, inde timanena kuti kunjaku ndi kwa mvula. Inenso tu malo mwa anzanga onse omwe ndinali nawo kuno ku Malembo kuyambira kuja kwa Nyanga kukasiya kuno ya iti thokoze fole manayi pamenepo pa MBC Radio 1 komanso kutsatiranso pakanema ameneyu wa MBC bizina kuonera programu otsatira makoma nonse. Ndine Mayeso Chikhadzula.